Miyeng dabri basing khwai khudimok po hanmak tada PK channel potamina si khamina si channel sin taram nokseri amadi ikukno nukrum jari channel sina nomajin mit khudingi thamjaba chayul girasi fol ngasi su uduna lakseri ngasi December gi tang ama nimit asidagi na lakadori ba December gi tang 3 fawbi gi oiba chayul sigi rasi fol kudul tamjanabagi damak uduna lakseri chahi si loigadore inglisingani ga kunbari hangaude haukiba megi tang ahum haukiba sahigi habidi inglising aniga kulumdoi 2023 gi megi tang ahum gi thogok to ngasi fawbu loiba naidana leribase sahi ani mapung pharakadore 2023 loigre lan tawna 2024 su loigadore lan din loiba naide sahi na dum sakhi karino iramda manipur sita tawgadore se gyana matade internet thingba lan loisindaba Mishimina toisilakpa amadi nupi angang halakpa sigumlaba hugok kya lakpase yamna tahi uhidaba kya nga tangaire iramda Manipur se kari oiraga ba iramda Manipur kanglaipak haifam khangde wafam masiga iroinana ngasi December gi tang amadagi na lakadurba December gi tang 3 fawbugi oiba chayol gi rasi fol asi uduna laksari December yoroma matam sida wakanda pharokpa thamoidagi pharokpa wakhalon dini hosi aina thamjakhibado mausagumna mes rasi foldi hojere harga arobida minna rasi folda loisan jagadawani aduga angka ani thokna thamjabagi manung channa ngasi tang amadagi na lakadari batang ahum fawbagi ama ahan tangka ki aduga lemhori batang mari dagi na tang 3 fawbagi ama thamjaraga tongan ba rasi fol kudimakki oiba haksangi oiba mahi masingi oiba fal sayol sida kari leiri habado thamjagadabani aduga miyamda phanganjaba ama lakadoriba inglising ani kunmanga gi oiba sahi gi rasi fol khudol tamjaragani atuba matamda miyamna ngaibiyu aduga December tha sidagi howduna tha gi oiba tha gi rasi fol nomaiji numit khudingi sayol gi rasi fol thamjarambagi mathakta thagi oiba rasi fol chu thamjaragani hayeng asi soidana magi December thagi oiba thagi rasi fol ji khudol tamjanabagi damo hona jarake aduga lagadoriba 2025 sahi sidagi di tarik ahan ba sayol dugi oina habidi tarik amadagi na tarik ahum fawbugi manungda thagi rasi fol ase khudol tamjanabagi damo hona jarake haba wafamde thamjaraga sahi gi rasi fol amadi thagi rasi fol chu ngaiminasi soidana maki khudol tamjarage haba wafam de thamjaraga ngasigi December gi tang amadagi na tang 3 fawgi oiba chayol gi rasi fol khudol tamjarage miyeng taminase fore dudi mayam hanba rasi fol da mes rasi fol si adumak paikhaserake mes rasi fol gi oina ahan batang ka kitang amadagi na tang ahum fawbagi manungda thabak tawbada gat leina thabak tawba matam oigadori mina tawba thabakta singthana roi ahan yamna saba aduga makok thongningba matam su oigani subadagi nangbanadi hengani aduga sel phangba watkani lemhoriba tang mari dagina tang 3 fawbagi manungda leifam hongdo hongjin khara tawgani karbar tawbada kanaba watkani ningba thungdaba matam oigani aduga kanadabada matam yamna manghanba matam oigani haksangi oinadi khwang khara nungairoi mahigi oinadi mayai oina adumak chatkani pakhang leisabi singi oinadi thungnagani ani subada bris rasi fol faikasage bris rasi fol gi oina tang amadagi na tang ahum fawbagi manungda abak thoromda sarak sahing toba aduga itan tanba hainingdaba matam oigadori imung manung samjin sajinba matam oigani aduga karbar tawbadi sel tongdaba matamni lemhoriba tang mari dagina tang 3 fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani anobo paw tagani marup yamgani suba nomba kanagani aduga mahigi oinadi kaya kaidaba haidi hanagi sangda dum leibu oigani haksangi oina suthoina kaide pakhang leisabi singi oinadi tungnagani Mithun
ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯧꯕ ꯎꯅꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 4ꯗꯒꯤꯅ 8 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ngak nuwaidaba kok chikpa khara tawgangani mahigi oinadi adum mausagumna hengattabna laigani loinana pakhang lesabi singi oinadi tungnagani karkat karkat rasifol gi oina tang amadagi na tang 3 fawgi manungda mathau yamna sinba duga thodoksu yamna yamba matam oigadori khanbana ama tawthorakpana ama phangbana ama haiba ning tabak mana daba matam oigadori anubu maruk fangani fam hongani karbar toba kanagani lemhori batang mari dagina tang 8 fawgi manungda larik iba phongba tawgani laitin ge thabak ta pukning sangani aduga imung manung santi oigani mahigi oinadi fazana chatli haksangi oinadi kaide pakhang le sabi singi oinadi haina singagani singha singarasi folgi oina tang amadagina tang 3 fawgi manungda anauba maruk fangani lamda chatkani sana khonabagi thabakta mingchat fangani mari mata saugani wakhal wangani lemhori batang mari dagina 8 fawgi manungda pungi sei toba mina khangbigani lila drama gi thabakta saukhatkani sasangi karbar da kanaba watni aduga mahigi oinadi dum phagani haksangi oina suthoina kaide pakhang le sabi singi oina haina singnagani मथंग से कन्या राशि फॉल ऑफ सके कन्या राशि फॉल द करी लेरी बगे हबदो साइड की खौरान ngai बिरिब सिंग तामिना से तांग अमदगिना 3 फावबगी अहान म तांग के मनोंगदा मथौ यामना सिन मतमनी सेल सत्कनी थोदोक यामगनी लारिक इब फोंग तौगनी लेमोरिब तांग 5 दगिना 8 फावबगी मनोंगदा इमुंग मनोंग वाखल तिनब वातकनी लमद चतप कायदे करबा तौब सौकतली महिगी ओइनदी होय haksangi oinadi khu khara nuwairoi pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani tula tula rasi folgi oina tang amadagina 3 fawbagi manungda imung manung semjin sajingani mari mata chaugani anubu maruk fangani seldi ongchat chatpa matam oigadori habadi sel makong panba matamni wanombada oigadoba malaga oidana leigani sakri khara thangani lemhori batang mari dagina 8 fawbagi manungda pungi sei toba laitin gi tabakta mari lenaba kya singsida tabak tobada yamna kanagani larik iba singi damak larik phongbada yamna kanaba matamni haksangi oinadi thoina akaiba leiroi mahigi oina su kaide aduga pakhang le sabi singi oinadi muknagani brisek brisek rasi folgi oina hanba tangkak ki tang amadagina tang 3 fawbagi manungda mathau yamna singani wakhal sarang nagani sel makong pangani pukning leitapam khangoi mari mata thunglagani lemhori batang mari dagina 8 fawbagi ani suba tangkak sida pham hongdo honjin khara leigani masigi damak wanomba su sakri thangani karbar da ningba thungdaba laitin gi thabak ta mari leinaba thabak ta saukatli mahigi oinadi ningba thungde aduga haksangi oina khwang khu nuwaidaba matamni pakhang le sabi singi oina su muknagani mathang se dhanu rasi fol paikasage dhanu rasi fol gi oina tang amadagina 3 fawbagi manungda anauba nuwaiba paw tagani karbar tawba kanagani pungi sei tawba su kanagani seldi makong kwangani mari mata gi upai tawba matamni lemhori batang mari dagina 8 fawbagi manungda larik iba phongba tawgani fam hongani mathauda pukning sangani aduga haksangi oina odokna kaiba leite mahigi oina su fajana tawgani pakhang le sabi singi oina di tungnagani makar makar rasi folgi oina tang amadagina 3 fawbagi manungda thawdok yamna yamba matamni mathau yamna sinma matamni aduga hazadana luna tinariba marupna yeknaba oirakpa matamni sel makong pangani karbar toba sel tongde lamda satpasu kaide
ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 4ꯗꯒꯤꯅ 7 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯇꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 1ꯗꯒꯤꯅ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯊꯧꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ ꯐꯣꯡꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 4ꯗꯒꯤꯅ 7 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ 12ꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯇꯥꯡ 1ꯗꯒꯤꯅ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 4ꯗꯒꯤꯅ 7 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯣꯏ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯀꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯏꯪ 2025 ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯊꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯌꯦꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯏꯪ 2025ꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯊꯝꯖꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯨ ꯇꯝꯖꯔꯒꯅꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪ 2025ꯒꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯖꯔꯦ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ